Mari kita lihat, ini adalah sebuah MacBook Pro 13 inci Retina. Klien meminta untuk di-upgrade sampai 1 terabita, akan tetapi ini hanya bisa di-upgrade sampai 512 gigabita. Ini adalah CPU i5 memori 8 gigabita penyimpanan 256 gigabita. MacBook Pro ini bukan hanya bisa upgrade penyimpanan harddisknya, tetapi juga bisa upgrade memorinya. Dari 8 gigabita ke 16 gigabita. Mari kita lihat bagian belakangnya, ini adalah model A2159. Untuk membuka MacBook Pro ini harus buka ke-6 baut ini, tipe baut ini adalah baut bintang. Setelah itu kita sekat pakai plastik tipis hingga penutupnya buka. Setelah buka kita sudah bisa lihat bagian dalam MacBook Pro ini. Ini adalah kipas pendingin. Dan MacBook ini ada 3 buah baterai. Samping ini adalah mainboardnya. Paling pertama adalah kita buka dahulu baterainya. Soket baterai ada berada di bawah kabel ini. Kemudian kita buka baut-bautnya, kemudian lepas soket baterai. Setelah itu kita buka semua baut dan kabel soket yang ada untuk melepaskan mainboardnya. Setelah semua soket dan baut kebuka, kita sudah bisa ambil mainboardnya keluar. Kita bisa lihat memori penyimpanan MacBook ini total ada 4 buah memori. Di atas 2 buah dan bagian bawah 2 buah, jadi 1 buah memori itu adalah 64 gigabita. Kemudian kita nomorkan semua memori, dan di sini adalah sebuah aluminium pendingin CPU dari kipas. Di bawah stiker hitam ini adalah memori. Ini adalah pengontrol Wi-Fi. Pertama kita kasih stiker penahan panas di atas dan di bawah. Kita buka dulu nomor 1 dan 2. Kita panaskan memori penyimpanan. Kemudian kerok lem hitam di sekeliling sampai bersih. Kemudian kita lepas nomor 1 dan 2 memori penyimpanan. Setelah ini kita balik, kita buka yang nomor 3 dan 4. Kemudian kita bersihkan sisa lem dan ratakan timahnya. Setelah semua bersih, kita tinggal pasangkan yang baru. Coba kita lihat dulu keempat memori penyimpanan ini. Sama seperti iPhone 8 sampai 13 semuanya sama. Kita keluarkan kedua memori baru. Ini adalah satunya 256 gigabita. Kedua tebalnya berbeda, karena satu untuk bagian bawah, satu lagi untuk bagian atas. Kita buatkan timah bulat terlebih dahulu untuk kedua memori. Kita kasihkan sedikit flux ke mainboard, kemudian pasangkan memorinya. Harus diperhatikan jangan sampai terbalik pasangnya. Kemudian kita pasangkan yang di bagian bawahnya. Setelah selesai kita lepas pelindung panasnya. Kemudian kita tes terlebih dahulu, pasang kembali ke casingnya, kemudian kita perlu konekkan MacBook Pro ke MacBook satu lagi untuk config memori barunya terlebih dahulu, menggunakan aplikasi khusus dari Apple. Setelah selesai config di MacBook akan keluar folder tanda tanya, itu berarti sudah bagus, tinggal kita install OS-nya saja.
Selanjutnya kita install OS baru. Kita ke recovery MacBook terlebih dahulu. Kemudian kita sambung Wi-Fi-nya, kemudian kita download OS MacBook menggunakan online. Ini akan memakan waktu sekitar setengah jam, tergantung dari kecepatan internetnya. Setelah selesai kita perlu install OS-nya ke MacBook, ini juga perlu memakan waktu setengah jam. Setelah selesai install akan masuk ke menu settingan awal. Sampai di sini berarti memori yang kita pasang sudah berhasil dan tidak bermasalah. Kemudian kita matikan MacBook-nya. Kita rapikan dahulu mainboard-nya, kita lepaskan kemudian kita lap bersih kedua memorinya terlebih dahulu. Setelah itu kita lem kembali kedua memorinya. Oke, setelah selesai, bersihkan mainboard-nya, pasang kembali ke casing-nya, dan kunci semua baut dan pasang soketnya. Untuk MacBook Pro ini hanya maksimal bisa di-upgrade sampai 512 GB saja, tidak bisa 1 TB. Selesai semua, terakhir kita vakum bersihkan dari sisa debu di semua sisi. Kemudian pasang kembali penutup MacBook Pro ini. Sekian dan terima kasih sudah menonton channel kami, jangan lupa untuk like dan subscribe ya.